ויאמר אדוני אל אברהם לך לך מארצך ממולדתך מבית אביך אל הארץ אשר אראך ואעשך לגוי גדול אברכך ואגדל שמך ואהיה ברכה ואברכך מברכך ומקללך האור ונברכו בך כל משפחות האדמה וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני וילך איתו לוט ואברהם בן 5 שנים ו-70 שנה בצאתו מחרן ויקח אברהם את שרי אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר רכשו ואת הנפש אשר עשו בחרן ויצאו ללכת ארצה כנען ויבואו ארצה כנען ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם עד אלון מורם והכנעני אז בארץ וירא אדוני אל אברהם ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת ויבן שם מזבח לאדוני הנראה אליו ויעתק מקדם לבית אל ויתאהלו בית אל מים והעין מקדם ויבן שם מזבח לאדוני ויקרא בשם אדוני ויישא אברהם הלוך ונסוע הנגבה ויהי רעב בארץ וירד אברהם מצרימה לגור שם כי כבד הרעב בארץ ויהי כאשר הקריב לבוא מצרימה ויאמר אל שרי אשתו הננה ידעתי כי היא אישה יפת מראת והיה כי יראו אותך המצרים ואמרו אשתו זאת והרגו אותי ואותך יחיו אם אינה אחותי את למען יתב לי בעבורך וחיית נפשי בגללך